Di balik pengkhianatan yang tidak pernah kamu minta, ada luka yang tidak terlihat oleh mata siapapun, tapi terasa seperti ditusuk dari dalam, perlahan dan terus-menerus. Luka itu muncul bukan dari orang asing, bukan dari orang yang tidak kamu kenal, justru dari orang yang pernah kamu letakkan di tempat paling dekat dengan hatimu. Pengkhianatan selalu datang dari mereka yang paling kamu percaya, karena orang lain tidak punya akses untuk melukai sedalam itu. Dan ketika hari itu terjadi, ketika seseorang yang kamu jaga, kamu bela, kamu percaya, tiba-tiba menusukmu dengan kalimat yang tidak kamu sangka, dengan tindakan yang tidak pernah kamu bayangkan, kamu seperti kehilangan seluruh pegangan hidupmu dalam satu momen. Dunia tiba-tiba menjadi asing. Langkahmu terasa berat. Kepalamu penuh pertanyaan yang tidak memiliki jawaban. Kenapa mereka melakukan ini? Apa salahku? Kenapa kebaikanku dibalas begini? Apa aku tidak cukup? Lalu kamu duduk sendirian di tempat yang bahkan mereka tidak tahu. Merasakan sesuatu yang tidak bisa kamu jelaskan dengan kata biasa. Itu bukan sekedar kecewa, bukan sekedar sakit hati, tapi rasa hancur yang membuatmu kehilangan bagian dari dirimu sendiri. Kamu percaya sepenuh hati, kamu memberikan segalanya, kamu membuka pintumu selebar-lebarnya. Tapi mereka masuk bukan untuk tinggal, bukan untuk menjaga, tapi untuk mengambil, merusak, lalu pergi. Itulah pengkhianatan yang sebenarnya. Ketika seseorang menghancurkan bagian dari dirimu yang tidak pernah kamu berikan kepada siapapun. Dan yang lebih menyakitkan adalah ketika dunia ikut mengucilkanmu setelah itu. Seolah-olah kamu yang salah. Seolah-olah kamu yang gagal memahami mereka. Seolah-olah hatimu yang terlalu baik adalah kelemahan yang pantas dipermalukan. Orang-orang menjauh, beberapa diam dan menonton. Sebagian tersenyum di depanmu, tapi membicarakanmu di belakang. Dan kamu dibiarkan menahan semuanya sendirian. Namun ingat, di balik kesendirian itulah sesuatu mulai tumbuh. Tidak cepat, tidak dalam semalam, tapi perlahan seperti bara kecil yang terus dijaga angin. Awalnya kamu tidak melihatnya karena rasa sakitmu terlalu besar, karena batinmu terlalu lelah untuk merasakan apapun selain perih. Tapi di dalam kegelapan itu ada api kecil yang terus menyala. Meski kamu sendiri hampir menyerah, api itu adalah versi dirimu yang tidak ingin mati. Bagian dirimu yang berbisik bahwa hidupmu tidak boleh berhenti hanya karena mereka memilih menghancurkanmu. Api itu berkata, bangkitlah, jangan biarkan mereka mendefinisikan hidupmu. Dan dari situlah kekuatanmu tumbuh. Bukan dari kata-kata manis seseorang, bukan dari dukungan dunia luar, tapi dari luka yang kamu jahit sendiri, pelan, lembut namun pasti. Kamu mulai memahami satu hal yang sangat penting, bahwa pengkhianatan bukan tanda kamu tidak pantas dicintai. Pengkhianatan adalah tanda bahwa kamu memberikan hati kepada orang yang tidak tahu cara menjaga apapun. Kamu bukan gagal, kamu hanya salah memberi ruang, dan itu tidak membuatmu buruk, itu membuatmu manusia. Dalam proses itu, kamu menjadi seorang yang berbeda. Bukan lebih dingin, bukan lebih kejam, tapi lebih tegas tentang siapa yang boleh masuk, siapa yang boleh melihatmu dari jauh, dan siapa yang tidak akan pernah memiliki kesempatan lagi menyentuh dunia batinmu. Lihatlah dirimu sekarang. Meski masih terluka, kamu tetap bisa mencintai. Meski pernah dihancurkan, kamu tetap bisa berharap. Meski pernah dikhianati, kamu tetap bisa mempercayai hidup.
Itu bukan kelemahan, itu adalah kekuatan tingkat tertinggi. Kekuatan yang hanya dimiliki mereka yang pernah jatuh sedalam-dalamnya, tapi masih punya keberanian untuk bangkit tanpa memohon siapapun untuk melihat perjuangannya. Dan suatu hari, ketika kamu sudah berada jauh lebih tinggi daripada tempatmu jatuh, ketika hidupmu mulai stabil, ketika hatimu tidak lagi bergetar saat mendengar nama mereka, kamu akan tersenyum kecil dan berkata, "Aku tidak membutuhkan mereka untuk bangkit. Ternyata aku hanya membutuhkan diriku sendiri." Saat itu tiba, orang-orang yang dulu mengkhianatimu, yang pernah menertawakanmu, menyepelekanmu, menganggapmu kecil,